الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара асар тӀаккха тахана чӀогӀа нахана юккъахь лелаш долчу хӀуманна шен метте ю хӀара дош, Ибн Ӏумар, аьлча Ӏумарца аьлла долу. استحلف رجل زوجته هل تحبه. Цхьана стага шен хӀусамнене дуй байтира цо, ша дукха везий хьуна аьлла. ТӀаккха цо элира, хӀусамнанас элира, ца веза шена аьлла. Ӏумаре, радияллаху Ӏанху, дӀакхечира и дош. Ӏумарс элира: أنت التي تحدثين زوجك أنك تبغضينه؟ Хьо юй иза, хьайн хӀусамда хьайна ца веза бохуш ерг аьлла. Цо элира, эцу зудчо, баккъалла а цо Аллахьца дийхира шега. ТӀаккха аьшпаш битта, цхьа там, и там ца хетта, бакъдерг дӀаэлира ша. Ӏумарс элира: اكذبي, дийца харцдерг. فإن كانت إحداكن لا تحب أحدا فلا تحدثه. Шун нагахь санна цхьаъ ца везахь, ма дуьйцийла иза боху. То есть хӀусамда ца везахь. Иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамде, хӀусамнанна юккъахь маслахьат долчу хӀумангахь харцдерг мегар ду аьлла долуш. Иштта Ӏумарс боху: اكذبي, дийца харцдерг. Шайна цхьаъ ца везахь, кхузахь лууш верг хӀусамда ву. Ма дийца иза, суна хьенех ца веза, дог даьлла сан вакъахь къематде. فإن أقل البيوت الذي يبنى على الحب. КӀезиг хӀусамаш ю боху безам тӀехь йоьгӀна. Ша и безам бохуш долу хӀума, и зуда ялаелле стеган и хуьлуш балахь, и ялийча, и хӀусамнана еза, хӀусамде, хӀусамнана, хӀусамда везаша, цхьа бутт, ши бутт балийтахь, кхо бутт балийтахь. Цхьа шо даьлча, ши шо даьлча и романтика дӀайолуш ю, и хӀума дӀадолуш ду. И хӀума дӀа ма даьллехьа, цӀа яхай я йитай некъаш дац цига леха дезаш дерш. Ӏумарс и хьал девзаш, боху, баккъалла кӀезиг хӀусамаш ю безам тӀехь юхуш. والناس يتعاشرون بالإسلام والإحسان. Нах вовшах юкъахь Ӏаш бу, доцу хӀусамда, хӀусамнана, уьш вовшах Ӏарца, бусулба динца дика долуш йолу юкъаметтиг ца ду вовшах ихьсан хиларца. Эцунца дӀадоьдуш ду дахар. Хаза, масалан, хийла, и, масалан, зуда ялийча, цхьа бутт, я и шо, кхо-диъ шо дӀадалийта. Хир дац терра хьуна, дуьххьара зуда ялор санна, цуьнга хьежам хир бац, я хӀусамнена, хӀусамдега а хир бац. Амма юкъахь дуьсуш дерг хӀун ду? Вовшах долу хаза гӀиллакх, вовшах болу ларам, тӀаккха бусулба дин, цо хаздеш ма ду и адам. ТӀаккха долуш долу ихьсан, дика хилар. Аллахьан Ӏазза ва Джалла Ӏибадат дарехь шен ихьсан хилар, иштта нахана юкъахь ихьсан хилар. Шен хӀусамдеца, шен берашца, масалан. Эцу хӀумано латтош ду иза, и дахар хӀусамдена а, хӀусамнана а юкъахь долу. Иштта аьлла Ӏумарс, радияллаху Ӏанху.